Wah. Kadera, kadera rua, kadera. Kadera, kadera rua. Jangan, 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 jangan. Lammempo tau lanikioki buntinga. Lammempo. Ammentemmi. Kasih tajala. Mente, mente. Tahan kodong. Nama kau? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya dende, iya dende, nia' tojemmi deng bunting, bunting salloa, kutayang salloa, kuminasai, kukanroa ri Nabia, kupalaka ri Bataraya. Nampa sirikki deng bunting, ri kappa parallakeng, laki-laki kuru, kupallei pasung ri kaislanganga. Narumpaiki jama deng bunting, nabuntuliki agama. Nakuerang maki antama deng bunting. Ri dallekanna tu kapalakku nikanreang rauanga kayu bani, kaccorangia kama nibarringanga doangang 40. Nakupanai tommaki pole deng bunting, ri paladang papihani rinring pangngumpu nibela-bela rombo nijajaring sami Allah. Nakupaonjo tommaki pole deng bunting, ri paladang patihani rinring pangngumpu nibela-bela rokko nijara-jaring sami Allah. Tommaki pole deng bunting, tappere' nijaling suju nialano ri potahia nakusugiang tommaki pole pakkeku nibari sallang. Pammempo mami naung deng bunting, ana' guru mangkajita lanjut silengke pole deng bunting ana' guru sarapatta. Salla-salla ki ammempo deng bunting. Era maki antama ri bili' kaislanga, ri kasoro' islanga, ri pa'lungang sunduseng, ri tappere' wae sabarakeng, ri tembao mata bulang, pakkalli mata bintoe. Sangkuntu mamaki ilalang deng bunting. Ana'-ana' bidadari naroko pakkeang nalimpo passarimanang. Nakanamo kelonta deng bunting. Sunggumo anne ri itungku tennemi anne pa'maikku kugappa tommi le'banga ri minasangku. Nakana poeng kelonta deng bunting. Atosi timurung dinging pallate la'lakunna sunniaya gau' riali pangngassengang ri Patima. Nakanamo kelonta daenta deng bunting. Uandi sikatutuki tau sipakaringa lammole-mole tena untu' poteranna maloloa pila' latoa tamaki. Ikanang toni pole deng bunting, sikabating katojenganta nikanaya Islam. Kitimba sampappa masalang deng bunting, ansoro lima gadutta ri kanang kiti dendara nikibuang ri baramba pa'nasipanta passoranta ri Nabia. Kante mami kamma deng bunting, katurungang nampa niolo, lapangang nampa nisanda katujui Nabi nipala' oloang, appaki Nabi nipala' oloang tujui. Apa sahaba' amminreng ri ulu alang. Ya. Apa para bani sombala' kapasa' ngontala, na lino pa anging na taena galuru'na, sammati bomba na taena kaeke'na. Rubungi. Kacinikang tommi sallang Deng Bunting. Katikkeguna banina, kamumba tommi sallang Deng Bunting. Takamanga lia-lia. Bunting nai' maki' mae ri balla'na matoanta ri tukana iparatta bunting, tabunting tamangaseng maki' mae. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.